สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของคาคุโนะดาเตะกันค่ะเมืองซามูไรเก่าแก่เอ่ออายุกว่า400ปีเลยนะคะอยู่ในจังหวัดอากิตะเขาได้ฉายาว่าเกียวโตน้อยแห่งมิจิโนคุด้วยนะครับหรือก็คือเกียวโตน้อยแห่งภูมิภาคโทโฮคุตอนเหนือนั่นเองครับค่ะจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยมีครบเลยทั้งประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมใช่ครับอาหารตำนานท้องถิ่นก็มี ใช่ค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดแก่นแท้ที่ทำให้เมืองเนี้ยไม่ใช่แค่เมืองเก่าที่หยุดเวลาไว้แต่เป็นชุมชนที่แบบอดีตยังหายใจอยู่จริงครับมาลองแกะกล่องเดียวกันครับๆเปิดมาปุ๊บสิ่งแรกที่สะดุดตาเลยคือเรื่องผังเมืองเขานะคะครับผมแบ่งโซนชัดมากระหว่างย่านซามูไรอุจิมาจิกับย่านพ่อค้าโทมาจิฮะแล้วยังมีเนินดินขั้นกลางด้วยนะครับใช่ค่ะมันสะท้อนโครงสร้างสังคมยุคเอโดะแบบเห็นภาพเลยชัดเจนมากครับแล้วในย่านซามูไรอุจิมาจิเนี่ยรายละเอียดน่าสนใจเยอะเลยครับถนนจะกว้างกว่าค่ะเอาเลยใช่ไหมคะใช่ครับล้อมรอบคฤหาสน์เลยมันไม่ใช่แค่บอกว่าบ้านใครใหญ่กว่าใครแต่คือแสดงสถานะแล้วก็เน้นความเป็นส่วนตัวมากอย่างคฤหาสน์อาโอยางินี่ชัดเลยนะคะพื้นที่เกือบเฮกตาร์ๆใหญ่มากครับมีประตูยาคุอิมงที่ดูอลังการมากซึ่งต้องได้รับอนุญาตพิเศษด้วยถึงจะสร้างได้ครับผม แล้วยังมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเกี่ยวกับการป้องกันตัวอย่างหน้าต่างนักรบหรือมุชามาโดไว้สอดแนมฮะเพดานทางเข้าที่เตี้ยๆกันดาบยาวหรือว่าบันไดลับโหครบเลยนะครับมันบอกบทบาทของคนที่นี่ในฐานะผู้พิทักษ์ชายแดนได้ดีเลยค่ะครับแล้วก็มีอีกที่ที่สำคัญไม่แพ้กันคือคฤหาสน์อิชิงุโระอิชิงุโระอันนี้เก่าแก่สุดเลยหรือเปล่าคะเก่าแก่ที่สุดครับสร้างตั้งแต่ปี 1809โหแล้วที่น่าทึ่งคือทายาทยังอาศัยอยู่ในส่วนหนึ่งของบ้านจริงๆนะครับโหจริงเหรอคะแสดงว่าเป็นมรดกที่มีชีวิตจริงใช่เลยครับแล้วตัวสถาปัตยกรรมของบ้านก็สะท้อนระเบียบสังคมชัดเจนมากอย่างเช่นมีทางเข้า3 ทางสำหรับคนต่างชนชั้นกันๆอ๋อคือแบ่งตามสถานะเลยครับชัดเจนเลยว่าสังคมยุคเอโดะนี่เขาจัดระเบียบชีวิตประจำวันตามสถานะเป๊ะๆเลยพอเอาไปเทียบกับบ้านมัตสึโมโตะที่เป็นของซามูไรชั้นผู้น้อยกว่าครับเห็นความต่างชัดเลยค่ะไม่มีประตูหรูหราอะไรแบบนั้นใช้แค่รั้วกิ่งไม้ธรรมดาใช่ครับหยดสักนี่ส่งผลถึงหน้าตาบ้านจริงค่ะ จากโครงสร้างแข็งๆของเมือง มาดูเรื่องสีสันชีวิตชีวากันบ้าง วัฒนธรรมที่นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยๆแน่นอนครับอย่างฤดูใบไม้ผลิเนี่ยภาพจำเลยคือซากุระกิ่งย้อย หรือชิดาเระซากุระสีชมพูสวยๆนะครับที่ตัดกับรั้วสีดำๆคุโรเบะใช่ไหมคะ ใช่ครับเป็นภาพเอกลักษณ์เลยเขาว่ากันว่าตระกูลซามูไรนำพันธุ์มาจากเกียวโตตั้งแต่ศตวรรษที่17นู่นเลยโอ้โห นานมากครับการปลูกสัญลักษณ์จากเมืองหลวงเก่าที่นี่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามอย่างเดียวก็ได้นะครับอาจจะแสดงถึงความผูกพันทางวัฒนธรรมหรือแสดงความมีระดับของตระกูลซาตาเกะผู้ปกครองเมืองนี้ด้วยอืมก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีเทศกาลด้วย เทศกาลคาคุโนะดาเตะช่วงเดือนกันยาครับผม อันนี้เป็นถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของยูเนสโกเลยนะคะใช่ครับไม่ธรรมดาเลยไฮไลท์ที่แบบดุเดือดมากคือยามาบุตสึเกะยามาบุสึเกะครับคือการเอารถลากประดับที่เรียกว่าฮิคิยามะเนี่ยหนักประมาณ7 ตันตันครับเอามาประจันหน้ากันแบบชนกันเลยเพื่อแย่งสิทธิ์ในการผ่านทางโหดมากค่ะเหมือนดูมวยรถลากเลยประมาณนั้นเลยครับมันไม่ใช่แค่การละเล่นสนุกๆนะครับแต่มันคือการแสดงพลังความภูมิใจของแต่ละชุมชนย่อยแล้วก็เป็นการปะทะกันแบบมีกติกาซึ่งบางทีอาจจะสะท้อนพลวัตอำนาจที่ถูกควบคุมในสังคมซามูไรแบบเก่าก็ได้น่าคิดค่ะแล้วยังมีอีกมิติทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากคืองานฝีมือคาบะไซคุอ๋อครับคาบาไซคุ ป่าอันนี้เป็นที่เดียวในญี่ปุ่นเลยเหรอคะใช่ครับหนึ่งเดียวในญี่ปุ่นเลยที่ใช้วัสดุนี้ประวัติก็ยาวนานกว่า240ปีแล้วครับเห็นว่าเริ่มจากซามูไรชั้นผู้น้อยด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับเริ่มจากเป็นอาชีพเสริมของซามูไรระดับล่างๆหน่อยที่เจ้าเมืองเขาส่งเสริมเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจอ๋อค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เห็นอีกมุมว่าชีวิตซามูไรไม่ได้มีแค่เรื่องรบเรื่องดาบอย่างเดียวแต่ต้องปรับตัวต้องมีทักษะช่างฝีมือด้วยเพื่อความอยู่รอดค่ะทักษะความสร้างสรรค์พวกนี้ก็น่าจะส่งต่อไปถึงเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะอย่างอากิตะนี่ดังเรื่องคิริทัมโปะนาเบะมากโอ้ใช่เลยครับอันนี้ห้ามพลาดข้าวบดเสียบไม้ย่างหอมๆในหม้อไฟร้อนๆกับไก่บ้านฮิไนจิโดริผักต่างๆฮะได้ยินว่ามีที่มาจากนายพรานด้วยเหรอคะครับเชื่อกันอย่างนั้นครับสะท้อนการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นได้ดีเลยหรืออย่างอิบุริกะโกะหัวไชเท้าดองรมควันอันนี้ก็น่าสนใจค่ะดองแล้วยังรมควันอีกครับอันนี้เกิดจากภูมิปัญญาเลยคือหน้าหนาวแดดมันไม่พอจะตากผักให้แห้งเขาก็เลยเอามารมควันเหนือเตาอิโรริในบ้านก่อนแล้วค่อยเอาไปดองโหฉลาดมากๆเลยค่ะเป็นการถนอมอาหารที่แบบสุดยอดครับผมน่าทึ่งมากและยังมีข้อมูลพาเราไปชิมรสอดีตกับโอคาริบายากิด้วยค่ะอ๋อโอคาริบายากิครับอาหารซามูไรโบราณที่เขาฟื้นฟูกันขึ้นมาเป็นเนื้อสัตว์ย่างมิโซะใช่ครับเป็นพวกเนื้อเป็ดหรือไก่ป่าที่สมัยก่อนเจ้าเมืองเขาจะเอาไปย่างกับมิโซะเวลาออกล่าสัตว์เหมือนได้ชิมประวัติศาสตร์จริงๆเลยนะคะเนี่ยครับรสชาติพวกนี้มันผูกพันกับผืนดินฤดูกาลแล้วก็เรื่องเล่าด้วยครับเรื่องเล่าครับอย่างตำนานเจ้าหญิงทัตสึโกะผู้หญิงที่อยากสวยตลอดกาลจนกลายเป็นมังกรพิทักษ์ทะเลสาบทาสวะอ๋อทะเลสาบที่ลึกที่สุดในญี่ปุ่นนั่นเองใช่ครับแล้วคนก็เชื่อกันว่าเพราะเจ้าหญิงทัตสึโกะนี่แหละที่ทำให้น้ำในทะเลสาบไม่เคยเป็นน้ำแข็งเลยในฤดูหนาวเป็นวิธีที่คนสมัยก่อนใช้อธิบายธรรมชาตินะคะน่าสนใจดีครับผมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะทั้งประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมมันดำรงอยู่ในปัจจุบันได้ยังไงคะหลักๆเลยคือคากุโนดาเตะปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวเชิงมรดกวัฒนธรรมครับค่ะชาวเมืองโดยเฉพาะทายาทตระกูลเก่าๆอย่างตระกูลอิชิงุโระที่เราพูดถึงกันไปค่ะที่ยังอยู่บ้านเดิมครับพวกเขาไม่ใช่แค่คนอยู่อาศัยธรรมดาแต่เหมือนกลายเป็นผู้พิทักษ์อดีตไปโดยปริยายคือเขาใช้ชีวิตประจำวันท่ามกลางประวัติศาสตร์ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูเข้ามาสัมผัสซึ่งอันนี้ก็สร้างความท้าทายเหมือนกันนะครับในการรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์แบบเข้มงวดกับการเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ที่สืบทอดมรดกนี้ด้วยใช่เลยครับสรุปแล้วคาคุโนะดาเตะนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะคะว่าประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมอาหารตำนานมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับถักทอกันเป็นเรื่องราวของเมืองหนึ่งสิ่งที่ยังคงสัมผัสได้อาจจะไม่ใช่ซามูไรถือดาบแล้วแต่เป็นจิตวิญญาณบางอย่างครับคือความใส่ใจในรายละเอียดของงานฝีมือพลังในเทศกาลแล้วก็การเคารพอดีตที่ส่งต่อกันมาแบบมีชีวิตชีวาจริงๆค่ะมีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อนะคะครับการที่สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกออกแบบมาอย่างชัดเจนเลยเพื่อแบ่งแยกผู้คนด้วยชนชั้นทางสังคมเนี่ยกลับกลายมาเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนจากทั่วโลกในปัจจุบันมันบอกอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับพลังของประวัติศาสตร์และมรดกวัฒนธรรมในการก้าวข้ามกำแพงเหล่านั้น Architecture as a record of social control. The architecture of Kakunodate is not merely about aesthetics, but is a physical record of the strict social hierarchy and the paranoia deeply embedded in the consciousness of the samurai class. During the Edo period, the clear division of the town into two parts by a earthen mound, coupled with the defensive design of high-ranking samurai residences such as windows for spying and low ceilings to prevent assassinations, are not coincidental. They are deliberate designs reflecting a fundamental principle of the Tokugawa shogunate, maintaining a stable social order and preventing rebellion, the constant readiness for attack, even in a remote castle town like this, indicates that the samurai identity was tied to a sense of threat, whether real or their homes were not just residences, but private fortresses.
It is this architectural legacy born of control that has become the main driver of the tourism economy in the modern era. The physical features once designed to divide people have now become what connects tourists from around the world to share in a historical experience. Part 2. The cultural fabric, festivals, crops, and the samurai spear, the intangible heritage of Kakuno-date, is reflected through its unique cultural expressions. From powerful festivals to delicate handicrafts, all rooted in samurai history and the cycle of the seasons. 2.1 The Rhythm of the Seasons. A calendar of festivals spring. The weeping cherry blossoms of the samurai. The cherry blossom season, late April to early May, is of great importance to the town's famous weeping cherry tree Shidora Sakura, originated from saplings brought from Kyoto by samurai families in the 17th century, directly linking the town's natural beauty to the legacy of the warrior class. The image of pale pink cherry petals against the black wooden fences of samurai houses has become an iconic symbol of the town. Additionally, there is a tunnel of Samai Yoshino cherry trees stretching over 2 kilometers along the Hinakini River, which has been designated as a national place of scenic beauty. Autumn. The Kakuno-date Festival. Kakuno-date Matsuri Teas Festival, registered as a UNESCO Intangible Cultural Heritage, is held annually from September 7th to 9th, with a history of over 400 years. The festival is unique for its blend of Shinto and Buddhist traditions, co-hosted by the Shinmeisho Shrine and Yakushiro Temple. Participants pray to both gods Kami and Buddha. The highlight is the parade of massive floats called hiki, wagging up to 7 tons and adorned with figures of samurai and kabuki actors. The festival's climax is the Yamabutsu, or Clash of the Floats, a violent ritual where floats collide to negotiate the right-of-way, expressing the raw and powerful spirit of the local culture. Winter, the Hiburi Kamakura Festival. This is a winter fire festival where participants swing burning bales of straw, tied to ropes around their bodies to purify evil spirits and pray for a good harvest and family health. This festival also has a history of over 400 years, with its original purpose being to burn pests in the rice fields and hasten the melting of snow. It is a ritual that connects the community to its agricultural roots and the harshness of the northern winter, to point to the artistry of the samurai, a legacy of local crafts. Kobasaiku, cherry bar, craft. Kabosiku is Japan, its only craft that uses the bark of the wild cherry tree Yamazakura as its main material. A tradition passed down for over 240 years, exclusively in the town of This craft originated in the 1780s as a side job for lower-ranking samurai, promoted by the domain lord as an economic measure. The production process is meticulous and time-consuming, from sustainably harvesting bark from 70 to 80 rolled cherry trees and drying it for up to 2 years. 2. Skillfully applying the bark to a workpiece using natural glue and a hot iron. The charm of this craft lies in the bark. Natural properties of being airtight, moisture-resistant, and antibacterial, making it ideal for tea caddies and various containers.
other traditional crafts besides kamazaiku. Other crafts also originated as side jobs for samurai, such as shirawa ceramic and attire craft, which involves weaving strips of maple wood. These further underscore the connection between the warrior class and the production of arts and crafts. The samurai class in Kakuno-de was not a monolithic elite, but a hierarchical society where economic necessity compelled lower-ranking samurai to become artisans. The domain lord's support for these crafts reflects an early economic policy to ensure the financial stability of his retainers, who were his power base. This blurred the lines between warrior and craftsman and has defined Kakuno-de's modern identity, where the samurai spirit is expressed not only through the sword, but also in the exquisite craftsmanship still produced and sold today. Meanwhile, the Kakuno-de festival reveals another side of this town's culture. The serene and disciplined image of little Kyoto coexists with a raw, powerful folk spirit manifested in the Yamabutsu ritual. This violent clash serves as a communal pressure valve, a controlled expression of conflict that ultimately strengthens social bonds. To truly understand Kakuno-de, one must see the tension between these two poles. The refined world of the samurai mansions and the raw energy of folk tradition. Part 3. The Taste of Akita, a culinary journey through the Kakuno-de region. The rich food culture of Akita Prefecture, as seen in Kakuno-de and its surrounding areas, is a result of the interplay between climate, geography, and history, giving rise to unique and flavorful local dishes. 3.1 Flavors of the Land and Hearth. Akita's signature dishes, Kira Tampan Nabe. This is the hot pot at the heart of Akita cuisine, featuring rice cakes made from roughly pounded cooked rice, wrapped around cedar skewers and then grilled. The dish originated from the lifestyle of hunters and woodcutters who needed portable and long-lasting food, later evolving into a celebratory dish for the autumn harvest. The rich umami broth is derived from excellent local ingredients, including Hinajidori chicken, a famous native breed, burdock root, metic mushrooms, and the indispensable Japanese parsley known as seri. Iberigako. This is a unique smoked pickled ikan, radish, and one of Akita's most famous tsukimono pickles. Iberigako was born from the wisdom of adapting to Akita's long, snowy winters. Due to insufficient sunlight to dry the locals would hang it over the home's central hearth, Irori, to smoke it before pickling, a testament to their food preservation ingenuity. The foundation of flavor. Akita Komachi, rice and sake. Akita Komachi rice is the foundation of the local food culture. This premium quality rice is a key component in kiritampo and also the primary ingredient for the region's high-quality sons. This dish is a revival of an ancient samurai meal. Its name translates to grilled in the hunting grounds. The history of okeribayaki dates back to the hunting trips of the Satake Kita clan lord, who would grill their catch, such as ducks and pheasants, with miso seasoned with Japanese pepper. This dish is thus a historical romance
that connects modern people to the outdoor lifestyle and culinary culture of Kahunodate's former ruler Okari Bayeki. 3.3 A legacy of noodles in Oniwa. Udon in Oniwa. Udon is hailed as one of the three great udon of Japan, famous for its thin, flat noodles with a smooth, silky texture. The history of this udon spans nearly 400 years, dating back to the 1660s, and it was once a prized item offered to the domain lords of the Edo period. The uniqueness of Inaniwa udon comes from its entirely handmade production process, which takes up to 4 days of technique passed down through generations that gives the noodles their distinctive character. Echoes and mysteries, legends, folklore, and the spirit of place in response to the request for mysterious stories. This section explores the region's folklore and legends, which lend spiritual meaning to both its natural and man-made landscapes. 4.1 The Dragon of the Lake. The Legend of Princess. The powerful legend of Princess Tatsuko tells of a beautiful maiden who wished to preserve her beauty and youth for eternity. However, the wish transformed her into a dragon, and she became the guardian of Lake Tazal. This legend is closely tied to natural phenomena, providing a mythological explanation for why Lake Tazal, Japan's deepest lake, never freezes in winter. It is warmed by the bodies of Tatsuko and her lover, Hakiro Taro, another dragon who spends the winter with her. This legend functions as a form of spiritual ecology, creating a sacred narrative to explain observable natural phenomena, reinforcing a worldview that sees the landscape as alive and spiritually key part of the region is intangible cultural heritage. 4.2 Whispers from the Shrine. Tales of Shinmisha Shrine. Shinmisha Shrine, the spiritual center of the Kahuno Date Festival, has several folk tales passed down through generations. The tale of a Tengu and the lazy man. This story involves a mischievous young Tengu and a lazy man known as Sahosya, who tricks the Tengu out of its cloak of invisibility, Kakuremino, and causes chaos throughout the town until the cloak is finally destroyed. This folktale serves as both entertainment and a cautionary tale about the consequences of laziness and the abuse of power. The legend of Itababisuke Maino. This tale is about a poor orphan who discovers gold, becomes a successful mine owner. Out of deep faith, donates a pair of Guardia lion dog statues Komainu to the distant Shinmisha Shrine, demonstrating the shrine's Farishin spiritual influence. 4.3 Contemporary Mysteries. Kahuno Day as a setting for intrigue with its well-preserved atmosphere. Kahuno Date has become an inspiration for modern Japanese mystery novels and television dramas. For example, the TV drama Kamureko's Case File Z used a nearby Honson and the Akita legend of the Nama-Hedge demon as the backdrop for a murder case.
This shows how the town's historical and cultural elements continue to be used to create mystery and excitement in the modern world. Part 5. Kahuno Day Today. A living heritage. This final section addresses the way of life of the people, exploring how the residents of modern-day Kahuno Day live, balancing the preservation of a 400-year-old historical heritage with existence in the 21st century. 5.1 The Experience Economy. Tourism as a lifeline. Heritage tourism is the cornerstone of Kahuno Date's modern economy, attracting over 2 million tourists annually. The town's economy is built on providing a sensory experience of traditional Japan. Businesses ranging from kimono rental shops and rickshaw services to restaurants serving local cuisine and stores selling traditional crafts are all part of this economic ecosystem. The economy here does not rely on heavy industry, but on the careful management and presentation of its historical and cultural heritage. 5. The daily life of the town's residents, especially the descendants of samurai families like the Ishiguro clan, who still live in their ancestral homes, is intertwined with the responsibility of maintaining these historic sites. They are living bridges connecting the past to the present. The regulations of the important preservation district, which permit the construction of modern buildings only if their appearance conforms to the traditional landscape, demonstrate the effort and compromise required to live in a cultural heritage area. The residents' way of life is a delicate balance between privacy and being part of a major tourist attraction. They are not just citizens. They're also custodians of a national treasure. Conclusion. The unbroken thread through this detailed analysis, it is clear that the architecture, culture, food, and folklore of Kahuno Date are not separate elements, but threads tightly woven into a single historical narrative. Kahuno Date remains relevant in the modern world as a powerful example of a community that has successfully transformed its historical legacy, born from a rigid class system and economic hardship into a vibrant and sustainable cultural identity. The samurai spirit endures, not in the edge of a sword, but in the precision of its crafts, the energy of its festivals, and the profound respect for a past that is ever present.